Helo. A croeso I bennod diweddara. Colli'r plot. Pawb yn iawn? Helo. Iawn. Pawb yn iawn yn y gwres. Mae'n boeth yn yma, dydi boeth. Mae blaw bod Dafydd yn gwisgo jumper. Dwi'n oer. Sut wedi bod yn oer? Mae yna heatwave. Dwi'n rhoi boeth yn allan o'r tŷ, ddim? Ie, cardiau bach o dydw I de. Wa, si. Ie, mi gewch chi angytuno, os da chi isio. Na, da ni'n cytuno. Ie, gret. Iawn, pigwch yna I o'r dechrau. Dwi'n clywed traed fy mam yn... Mam. Helo! Helo, sydd â chi mam gonas? Dwi'n bwysig, mam. Yn y ddynes y gwylio bod i'n mesu iwsio'r washing machine, ti'n gwybod amdani? Mae eisiau cael cyliad yn iawn. Dyna dwi wedi dweud, ond wyt ti'n mynd i fawr dyma. Dwi wrth sy'n recordio, mam. Sydd â chi? Helo. Helo. Helo! Aia. Mae eisiau cael drws y washing machine, yn bach gwell. Oes. Mae'n gret. Fe rai chdi sglennu llyfr am rhedeg campsite, Bethan. Wel. Dwi eisiau bod gen ti straeon fiach a digri. Yna ddrama na te. Dwi'n siŵr. Tragedy neu ffars neu comedy. Thars yn aml. Wel, da chi wedi cael ato gyfle I ddarllen ta, boeth. O, hold on, cyn I fynd i'n pellach. Da ni wedi dilongyfarch chdi. Ar be yma. Ar enwebiad llyfr y flwyddyn. O, diolch o fawr. Diolch. A mae'n neges pethau fatha barn y bobl. Gath I y dwbl yn tŷ na nog. Ynddo? O do. Llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau. Ie, gath i'n gwobr go iawn, ond gath I barn y bobl. Beth ydi? Dydyn nhw'n deud, oedd chdi os ti wedi ennill dewis y darllenwyr, maen nhw'n galw. Felly, a dda rai oedd di ennill y prif opera, tad oedden nhw wedi cael chance I wneud rhyw speech bach. A nes I jyst mynd I fyny. Ac oedd hi'n just verbal diarrhea go iawn da. Nes i'n nghofio diolch I bawb. Ac efo'r, pan oedden nhw'n sôn am Powell, nes I bron a crio. A dwi rioed I wneud yna o blaen. Ond am ryw reswm, nes I just fynd fatha Gwyneth Paltrow yn yr Oscars ac oedd I gyd. Pam? Pam ys ti mor emotional? Achos bod Powell yn nofel agos at fy nghalon. Os bod y pwnc yn agos at fy nghalon I, a bod wedi cymryd mor hir I sgwennu a falle. Ac o'n i'n meddwl bod yna neb mynd I licio I. Felly, ia, oedd hi'n ceremony hyfryd iawn. Felly, diolch. Ti'n deud felly bod cael dewis y darllenwyr yn golygu mwy na ennill y wobr swyddogol? O, dim golygu mwy, mae'n just gwahanol di ond e. A dim ond, achos mae dyma'r tro cyntaf yn wneud dewis y darllenwyr, oedd yna beth braf iawn. A hefyd achos bod yna'n isgwyl e. Felly, ia, na, lyflu. Ia, ond dwi ddim wedi cael lot o jans I ddarllen, da. So dwi'n dibynnu arna chi I ddeitha fi am eich llyfr aled. Iawn, oce, pigor na fi gynta. Oce, gret, diolch. Dwi wedi darllen eitha dipyn. Na I sôn am rhai dwi wedi mwynhau, credu. So yn gynta, so nes I ymuno ar llyfrgell, yn y bont fain, lle o'n i'n meddwl lle bydde fwy o ddewis o lyfrau Cymraeg. Dim gymaint a byddwn ni'n hoffi, ond nes I cael llyfrau allan. So nes I ddarllen Cai gan Eric Salisbury. Oedd hwnna'n diddorol iawn. O'n i'n teimlo bod wedi cael ei golygu yn really dyn wrth ddarllen e, a wedyn nes I darllen y peth ar y clawr lle yn gweud enillydd medal ryddiaeth Steddfod Genedlaethol 2016. So fi'n cymryd dyna pam wedi cael ei golygu mor dyn I dod mewn o dan y nifer o eiriau sydd rhaid dewis. Dyn gymryd. Ond nes I mwynhau llyfr yn fawr iawn. Oedd wedi codi loads o cwestiynau gyda fi wrth ddarllen e. A fi ddim yn siŵr beth o'r atebion. Ond I jyst meddwl, ydw i'n mwynhau y llyfr yma
achos bod fi'n gyfarwydd gyda'r llefydd sydd yn ddi, llefydd fel Aberystwyth a pethau. Neu ydw i'n mwynhau hi achos bod e'n stori really cryf, a fi ddim yn gwybod beth yw'r ateb, achos amser fi'n darllen rhai o'r thrillers y stwff fi'n hoffi, fi'n amlwg ddim yn gyfarwydd gyda'r llefydd yna, fel mae Lee Child neu rhywun yn neud, a mae rhaid i fi dychmygu be mae'r llefydd yna fel, a creu y darlun yna fy hun yn fy meddwl. Lle gyda hwn, am sy'n Eirig yn sôn am Aberystwyth, fi'n gwybod yn syth be mae Aberystwyth yn hoffi, yn edrych fel. So fi ddim yn llunio'r darlun yna yn fy meddwl i. So oedd e'n rili diddorol, ni just fel, mwynhau'n, so fi dal ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Ti'n meddwl bod well gen ti'r brofiad o ddarllen am le ti'n abod, neu ydy o well gen ti bod y ddychymyg di'n cael rhwydd hynt i greu? Ie, fi'n rili licio defnyddio dychymyg fi i feddwl am cymeriadau a llefydd. Dwi'n fel Tolkien, o'n i'n fan masif o Tolkien, o'n i'n dwlu ar y Lord of the Rings, y trilogy yna. A wedyn amser nes i gweld be oedd Peter Jackson wedi dod i'r sgrin fawr, a ni jyst fel, mam bach, mae lot o'r ein yn union fel o'n i wedi dychmygu nhw. So rai bod Tolkien wedi disgrifio nhw mor dda, mor fanwl, bod wedi, creu y cymeriadau yma yr un peth hefyd. So so fi ddim yn gwybod. Falle bod yn rhywbeth cyfforddus, bod amser mae'n gweud Aberystwyth, fi just fel, fi'n abod Aberystwyth, fi'n gwybod yn union beth mae fel. Fi ddim yn siŵr. So oedd hwnna'r un cynta nes i ddarllen. A wedyn nes i ddarllen, so tebyg iawn eto, llyfr lle fi'n gyfarwydd ar llefydd eto, oedd Llwyd Owen, Rhedeg i Paris. A nes i joio hwnna. A o'n i wedi bod yn gwrando ar Llwyd yn sgwrsio ar podlediad, dwi'n meddwl, yn sôn bod e'n golygu llwyth allan o lyfrau fe, a dwi'n tynnu pob dim lawr i fod yn, bod yn eitha, bod e'n golygu'n eitha dyn, a nes i rili joio llyfr Llwyd. O'n i'n meddwl, eto fi'n gwybod, i'n sôn am Aberaeron, i'n sôn am Gaerdydd, so eto llefydd o'n i'n gyfarwydd gyda. Fi ddim yn gwybod os oedd hwnna'n neud fe pelio fwy, fi ddim yn siŵr, ond oedd y stori'n rili dda mewn hwn hefyd, ti'n gwybod? A fatha twists bach, rili joio fe. O'n i'n meddwl, so fi'n awyddus i ddarllen fwy o stwff Llwyd, dwi'n meddwl, a gweld beth nesaf gyda fi. Dwi'n licio llyfrau Llwyd, mae rai fe ddweud, dwi'n fan mawr. A dwi'n meddwl, o Rhedeg i Paris yn un o fy hoff nofelau gan o. Ti wedi darllen Iaith y Nefoedd? Na, fi heb darllen dim gan Llwyd o'r blaen, so hwn oedd y cyntaf, a ni jyst fel, fi'n rili hoffi ffordd nes sgwennu. Alys, dwi'n jealous achos gen ti hynna i gyd. Ac mae dychymyg eitha tywyll gyda fe hefyd, ys e. Dwi'n deud hyn oedd Llwyd o blaen. Mae yna un nofel, dwi'n yn cofio pryn ydy hi, ond dyna'r unig lyfr Cymraeg dwi wedi gorfod stopio darllen o achos oedd o'n rhy disturbing. A pan nes i ddeud yna Llwyd oedd o, yes! Ti wedi gweud hwnna nawr, a fi'n meddwl beth yw'r llyfr trwy'n darllen e. Ond oedd dychymyg eitha tywyll dy fe. Ond eto mae'n bach o hiwmor mynd hefyd, ti'n meddwl, a mynd ysgafnhau radigau. So nes i joio hwnna. Gen efo dipyn o hiwmor? Oes. Fe hiwmor yna fo. Hiwmor tywyll. Hiwmor tywyll ydy hefyd. Ie. A synnu bod rhai o, os mae'r nofelau eraill cystal, bod nhw heb ffindio ffordd nhw i'r sgrin. Achos maen nhw, dillu gweld, maen nhw'n gweithio. A wedyn, yr un arall nes i gorffen neithiwr oedd Y Bwthyn gan Carr Lewis. Mae'n mach, nes i joio hwn. Nes i... Bod nhw'n gallu gweld y wyndaf, diawl. Nes i rili joio. Just... lle fi ddim yn gyfarwydd iawn gyda, ond just pace y llyfr. Oedd e just yn really neis. Holl ffordd trwy... Oedd pethau'n digwydd, oedd ddim yn neis, ond am just
pes llyfr, y ffordd wedi cael ei sgwennu, oedd e jyst yn hyfryd o lyfr. O'n i jyst yn meddwl bod e'n rili da. Mor fyr, beth yw, 160 o dudalennau. O'n i jyst fel, o na, mae hwn methu gorffen nawr. Ti'n gwybod, o'n i eisiau cario ymlaen. Nes i rili joio llyfr Carr Lewis. So, a fi credu hefyd, so, beth arall yn y mis sydd wedi bod hefyd, nes i roi The Library Suicides i fy mam yng nghyfraith. A gweud, ti'n fi wedi rili joio fe. So, nes i roi mam yng nghyfraith fi, a mi hi bod yn mwynhau e. Ond wedi, rili diddorol, mae hi ddim yn gyfarwydd gyda fflir o gwbl na dim byd. A ddi jyst mynd, fi'n teimlo fel bod wedi cael ei sgwennu ar gyfer y sgrin. Right. A ni fel, mae hwnna'n diddorol, di, ti'n modd? Achos fi'n gwybod ti'n modd, dim o reidrwydd fflir, ond mae fflir yn sgwennu nawr mwy ar gyfer y sgrin, ar gyfer teledu. So ni jyst yn meddwl, ti'n modd, cwestiwn i fatha chi fel awduron, ydy amser mae hwnna'n digwydd a chi'n sgwennu fwy ar gyfer teledu, ar gyfer sgrin, ydy hwnna wedyn yn effeithio ar y steil neu'ch nofelau chi, chi'n meddwl? Mae'n siŵr bod o'n helpu efo sgwennu deialog. Ond dwi'n meddwl, weithiau dwi'n cael y teimlad yna. A dwi'n siŵr pan nath i sgwennu llyfrgell, os oedd fflir yn sgwennu gymaint i'r sgrin adeg yna, sef gwreiddiol Library Suicides. Ond dwi'n meddwl, taswn i'n trio sgwennu llyfr mwyn i rywun bigo fyny fynd ar y sgrin. So hynna'n garantio bod nhw byth yn mynd i bigo fyny ar y sgrin. Fel yna pethau. Ar yr ochr Gymraeg. Gwanas, ti eisiau mynd gyntaf? Wel, ar yr ochr Gymraeg, mae Carr Lewis di dall di. Achos os wyt ti'n cadw dy gast yn bychan, rhyw 3 cymeriad, prif cymeriad, a ryw 1 neu 2 o'r eraill, mae'n neud yn haws i drosglwyddo'r sgrin yn Gymraeg, dydy. Wedyn, di llyfrau fi byth yn mynd i weithio, achos mae gynna i anfarth o gast. Felly, mae'n meddwl fatha Caryl yn talu os ti eisiau sgwennu'r sgrin. Ond oedd amdani'n hit mawr. Oedd, y tîm rygbi cyfa, sadau. O ie, nes i'n nofio mynd. Ia, ond be nes i fo hwnnw oedd heb ddysylweddoli dwi'n fformula come on midfield de. Sef. Just help. Ond nes i sgwennu amdani'n wreiddiol, nid ar gyfer y teledu, nes i sgwennu hwnna'n wreiddiol, naci? Ac i nofel. A hollol. Nofel gynta, ond May Jones oedd yn deithau, dwi'n gweld beth ti di wneud, dwi'n meddwl fo. Cymeriad Llinos, Ffion Davies, ydy Arthur Picton, y bos. Ti'n meddwl fe Ffion yn hapus? Deud mewn cymdeithas. A wedyn mae'n gen Glown, sef Sian Caberllan, ydy Wally. Ac yn coman iawn. A wedyn George yr un, oedd cymeriad Mena Pofi. A wedyn mae gen ti deipes mewn bob set mewn cymdeithas ac oedd o'n ffitio gan i'n sylweddoli be o'n i wedi gwneud. Ond dyna sut weithiodd hwnnw. Ond nes dim sgwennu amdani gyda'r bwriad bod o'n cael ei droi yn gyfres dyledu na ddo. Nes i sgwennu. A dwi'n meddwl na dyna di'r camgymeriad falla mae bobl yn neud dyddi yma. Ydy maen nhw'n meddwl fe all hon gael ei addasu. O'r dechrau un. Bod gen nhw un llygad ar. Ie, a dwi'n meddwl bod hwnna yn bersonol, dwi'n meddwl bod hwnna'n camgymeriad, achos beth sydd yn bwysig ydy bod llais yr unigolyn neu'r awdur yn dod drwodd, a wedyn allu di addasu hwnna nôl, ti'n gwybod, gofynion byd teledu, ond mae rhaid ti glwed a gweld stamp yr awdur yn dod drwodd yn y gwaith. So yna lot o gynnyrchwyr yn anghytuno efo chdi fan'na, David. Dwi'n siŵr y fysa nhw i fod yn onest. Ond dwi jyst yn meddwl bod hwnna'n, ti'n meddwl o ran sgwennu, i fi, mae'r ddau gyfrwng mor wahanol. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod na, achos mae unrhyw addasu yn digwydd, mae o i bob pwrpas yn di ti'n defnyddio yr un cymeriadau neu ti'n defnyddio yr un sefyllfa,
ond mae'r broses wedyn yn hollol wahanol, dydi. Felly, swn i'n dweud, ti wastad yn edrych ar lyfr, a ti'n meddwl, nes i fwynhau'r llyfr o ran y cynnwys ac o ran stamp yr awdur, yn ytrach na meddwl, ia, os ydy'r awdur yna wedi gallu creu'r sefyllfa neu'r ddelwedd yna mor grin dy ben di, yna mae hynna rhyw fath a cama cynta a ddasau'r gyfer teledu, dwi. Os di hynna'n neud synwyr. Yndi. Diddorol. Ie. Na, oedd e jyst yn pwynt diddorol gan Yndi. mam yng Nghyfraith, o'n i jyst fel, oce, ie, diddorol iawn. Ie, so dyna'r 3 fi wedi dewis mis yma fel rhai dwi wedi mwynhau. Ond gai hefyd i fynd yn ôl y Library Suicides, pa mor wahanol ydy hwnna i y llyfrgell? A'i cyfieithiad ydy yn ta addasiad? Sa rhywun arall wedi darllen y ddwy Dwi'n gyfrol? wedi darllen y ddau, ond dwi wedi dall bod o ddim yn gyfieithiad perffaith. Neu agos, beth bynnag ti eisiau ddefnyddio. Falle sa syniad cael sgwrs o fflir rhywbryd i weld sydd athi ati a beth yw'r gwahaniaeth o felly. Ie, gret. Ie. Ti'n cynnig wneud lle oed, David? Yes, ti na, dwi'n eisiau siarad i fi. Na. Mi... Na, i siarad o'r fflir. Na i gysylltu hefo'i. Na i gysylltu hefo'i asiant sy'n Hollywood a gofyn os fysa i'n ystyried siarad hefo un o'r pleb bach. Ie. Chdi ydy'n cyswll neu fo bobl Hollywood? Ie, reit. Oce. Gwrdd amdano chdi Glendas, beth ti ddod yn darllen? Reit. Yr un cyntaf dwi eisiau sôn amdano ydy 2 lyfr ar gyfer yr arddegau wrth allan tua'r un pryd, a sydd efo cymeriadau rhyfeddol o debyg. O'n i'n fan o Helynt Rebecca Roberts, a chwarae teg ar ei ennill llwyth o wobr am hwnnw do, a mae wedi sgwennu'r dylyniad allan, mwy o Helynt. Os o'n yna chi di arall yno? Na? Na, do. Fi di'r unig un. Nath o'n neud i mi grio. Dwi'n eisiau dweud pam, achos gas gynnau adolygiadau sy'n gadael y gath allan o'r cwd, ond oedd o at y diwedd, ac oedd o jyst mor gwbl o'n isgwyl, o'n i ddarllen yn yngwelu, ac o'n i bron ag orffen, a beth nesa, o'n i jyst mwyn sydyn, o'n i'n crio, ac o'n i, be ddigwyddodd fanna? Oh my god! Ond mi nath hynna ddigwydd yn gwylio'r teledu nos o'n blaen, dwi'n bos da chi'n gwylio Canwr y Byd, Caerdydd, ond nath o soprano o dde Africa ganu i chael gynta. A nes i ddechrau crio fanna fyd. Ti'n iawn oes Bethan? Dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd i'r gyfnod, ond... nath o soprano o dde Africa a Rebecca Roberts neu fi grio. A wedyn, mae'r prif gymeriad Rachel Ross, mae'n dipyn o gymeriad, cos mae'n feisty, mae'n gwneud pethau gwirion, a ti'n siarad deithi, paid a wneud yna, ond mae'n wneud o'r un fath. A mae yna ddisgrifiad o'n i, mae wedi cael cariad tro ma, a mae o'n weirdo sy'n obsessed efo Avicii, ti'n dweud? Rhyw band heavy metal, di hynny? Ie. A Swedish House Mafia, a dwi'n yn weirdo sy'n obsessed efo Slipknot. A dwi'n mwyn, os di hyn fatha ti'n nabod llefydd, de Aled, ond dwi'n meddwl, dwi wedi clywed am Slipknot. Beth bynnag, mae yna a'i mewn i'r stori, ond achos mae hi wedi cynllunio'r stori mor ofalus, gen i ond ei gormod. Ond yna, un o'r cymeriadau yn gwneud fi eisiau sgrichen, ac o'n un arall, o'n i jyst eisiau mynd ar ei ôl o baseball bat, achos sy'n ei fi swnio fel person ofnadwy, ond dyna mae Rebecca neu, mae'n eich di falu am y cymeriadau, a ti isio nhw allan o bob twll maen nhw'n ddo, ond mae'n dda iawn am greu tylla. Ac mae'n ddilyniad gwerth aros amdano fo, felly da iawn Rebecca. Wedyn yn nesa oedd gan Casia Wiliam, sef y nos yn gwenu. A Leia di phrif gymeriad hi, merch tua'r un oed ar un math o gymeriad eto. Mae'n gwneud pethau dwl, mae'n gyrru ddeilyn hyrt, mae'n brifo pobl, ond mae'n ddoniol, yn ffraeth, y fyrbwyll, ydych chi eisiau ysgwyd honno bob un o hyn fyd. Ond mae yna gymeriadau, lot o gymeriadau difyr yn hon fyd, yn cynnwys hen bobl. A mae yna eiria un hen ddynas mewn cartre hen bobl
o rhaid i mi roed y llyfr lawr ac anadlu ddwfn, achos oedd e just mor, am lyflu. Ond bosib na'r llinell am roi dŵr ar ben y lobsgaws darodd dant o fi, achos wedi bod yna. Ta pan ti'n byw dy hun a ti'n neud lobsgaws a ti'n jyst yn neud fo bara am wythnos wrth roi dŵr ar ei ben. A rwy hwnna just, a hon di nofel gynta Casia gyfer bobl ifanc a mae'n chwipo yna. Dwi wedi clywed lot fawr iawn o ganol i'r gofal yna. Mae eisiau gwneud, so hon a Helen sy'n gwneud drama dyledu wych de, a llwyfan rannu. A mae'n rhyw deimlad normal people amdani, a mae'n well gan yr cymeriadau yma na cymeriadau normal people. A mae hynna dweud mawr dydy. Felly dyna chi ddau lyfr Cymraeg dwi wedi mwynhau'n ofnadwy. A gai sôn am rei Saesneg fan? Go on. Dwi bron a gorffen Bring Up the Bodies Hilary Mantel. Dych chi wedi darllen llyfrau Hilary Mantel, os mae fel a dwi'n dweud o? Na. Maen nhw'n dewis Mae nhw slaffs o bethau mawr. A nes i roi Fiddle and Toe of a Wolf Hall. Nes ti ddarllen o man nhw? Do, mi nes i. A nes ti fwynhau o gomwn. Nes i fwynhau o, ond hefyd o na degall o nes i roed o lawr. Na, gormod. Oedd e'n pawb, ond o lot o bobl canmol Wolf Hall gymaint. Ac ar efo wirioneddol weithio ar y teli efo'r actor gwych na, Mark Rylance, de. Ond be nes i, llyfrgell, mae Bring Up the Bodies, sef yr ailyn ar ôl Wolf Hall, ar gael ar CD, lle dwi wedi bod yn gwrando yn y Carr. A dwi yn mwynhau, ond dwi eisiau forffan nhw. Gyd i wneud fast forward, ysdi? A ti o'n colli rhywbeth yn y stori, er bod fi'n gwybod beth sy'n digwydd. Cos Harry'r Wythfed am Bwled, dio. A mae Harry'r Wythfed, wel, mae'n pathetic. Plentyn di sboilio oedd. Dwi'n gwybod bod ni wedi gweld hyn ar y teledu mewn ffilms, ond mae gwrando na mewn llyfr, mae jyst yn haro fi fel y gordd. Wel, chwip dyn oedd yr ogyn na. Isio pan oedd yn ogyn bach. Mae hynna mor non-PC. A ni'n mynd i dweud, ti'n mynd cael dweud bethau fel ydy yma, Gwynas? Yn ei gyfnod oedd o'n iawn. Oedd o'n derbyniol. Eisiau mwy o hugs a swsys gen i fam, oedd o. Felly na dyna be oedd. Ond oedd am Bwled, Drian, mae'r portread o am Bwled yn ofnadwy. Felly dwi'n mynd fewn iddo fo'n emosiynol. Dwi'n meddwl, I'm posibl an yn gymaint o hen ast oedd hi. Mae James Humor di honna, mae'n neis chwaith. Ond mae'na lyfr arall, o'n i wedi gobeithio orffan o cyn recordio heno. Mae gen i bennod i fynd, a dwi jyst yn marw eisiau gorffen hwn fel bod mi'n gallu ddarllen o. Eisiau deud y tath chi, A Terrible Kindness am gen Joe Browning Rowe. I ddechrau, o'n i'n meddwl, dwi'n eisiau ddarllen o, achos mae'n Aberfan. Ond do, nes i sôn am o'n cwpl o bodlediadau nôl, do? Do. Be, os o'n chi wedi ddarllen o? Do, fi. Sori. Nes i'n sylweddoli. Ti'n mynd gwrando di, mae'n enwys. Ddim yn gwrando. Be ni? Pam dwi'n trafferthus, dwi'n mynd gwybod. Mae'n dda, ydyn ni. Oh my life. Yndi. Dwi wedi siarad am gariad. Nes i ddeitha chdi. O'n i'n meddwl pam bo fi wedi dewis y llyfr yma, mae rhai barwyn di gan. Ac o'n i'n meddwl i ddechrau, na, dwi'n eisiau darllen am Aberfan, mae hwnna mor depressing, ond yes. Ie, yndi, gret ydi. A be dwi wedi bod yn neud fo hwn, mae'n lot o fiwsic yn efo. A mae geiriau miserere, sef be mae'r, beth ti'n gael nhw? Ogia bach sy'n canu efo'r coleri gwyn yn eglwys gadeiriol. Choir boys, ia? Y gan, maen nhw'n enwog amdano fo'r miserere yma. Gan i'n meddwl, sut mae miserere mynd, felly mae fi'n googlo fo. A dwi wedi bod yn gwrando ar St King's College yn canu miserere tra'n darllen o'n hwn. Profiad hyfryd. Sa hwn yn neud ffilm, bysa. Iasgob. Sio ti addasu hwn, David? Mae'n bwerus ydi. Mae
Allai'n canmol digon ar hwn. Mm. Dwi'n meddwl fysa chi gyd y licio hwn. Felly, dwi wedi siarad digon hwn. Mae yna lyfrau... O na, mae rhai fi ddweud yn Aled. Aled, wyt ti wedi darllen llyfrau Robert Linden? Dwi'n meddwl bod yr awdur yn gyfarwydd. Ie. Siw bod chdi wedi darllen a di sôn amdani nhw ar y podlediad o'r Gwetha. A di camol nhw a... A dyna pam ti wedi pigo nhw lan. Ie. Bosib bod fi wedi sôn amdano, dwi'n gwybod. Ond, mae oes yn Normaniaid a llychlynwyr o felly, mae'n llawn antur a trio nhw Aled os ti ddim. Okay. Hawk Quest ag Imperial Fire. O'n i'n gweld ar Amazon, ond o rei bobl ddim yn hoffi nhw, am bod nhw ddim digon llenyddol, ond stwffio nhw. Mae nhw'n stories ffantastig. Felly, Aled, i ti mae hynna. Gret, oce. Gret, diolch. Dydy Llwyth ar y rest o'r siopa. Be dwi wedi bod yn ddarllen? Wel, 2 lyfr Cymraeg ac 1 Saesneg dwi wedi ddarllen mis yma. Nawn ni gychwyn efo'r ei Cymraeg. Yr un cyntaf di Mochyn Tynged, Glenda Carr. Os o un yna chi di... O, mae'n debyg wneud gwanes allan hwn mewn rhyw 10 mis. Ti di ddarllen o gwbl gwanes? Ti'n rhoi fi ar y spot on. Nes i ddechrau fo, nes i ffidil yn to, a dwi'n teimlo'n gas yn deud hynna, ond oedd o just... Mae'n bonkers, ac oedd o'r rhy bonkers i fi. Ond di, ond mae o'n... So ni'n cytuno efo chdi yn yr ystyr, mae o wahanol, ond mae o yn bonkers ar sawl lefel, ond dwi'n meddwl bod o'n bonkers gret. Iawn, lle, dwi'n falch bod ti wedi mwynhau o, cos o'n i'n meddwl, allan o'n jyst yn hen jaden bifish. Wel ia, hynny de. Ond mae beth yn gael efo de, ond yn y bôn, tywed, mae yna gymaint o bethau, dydy hyn yn cael ei sgwennu naturiolaidd, a mae hwn mor wallgo, a mae o mor anghonfensiynol. A ti jyst yn eistedd nhw, a derbyn, cybella bod chdi ddim yn gymryd o'r orfod o ddifri, mae yna lwythi o gyfeiriadau llenyddol falle sydd dim mynd dros ymhenni, oherwydd bod fi yn bach yn dop. Ond mae beth yn gael efo, mae o'n gweithio just fel lle fyddi ti mwynhau, ac os ti'n dderbyn am be ydi o, mae o'n gret. Am beth mae o ta? Mochyn. Yn llythrenol. Yn llythrenol, ie. Mae'n debyg bod plant Glenda Carr wedi prynu mochyn bach i fi, a wedyn bod hynny wedi ysbrydoli hi i ddechrau ar y llif dychmygol. Pan ti'n mynd yn ofnadwy o stuck ar syl y mama, da? A be'n ei gael i mochyn. Wel, yn y diolchiadau mae'n deud, diolch i Gwenllian yn brynu mochyn bach clwt pink yn anreg i mi. O, ia, nes ti'n deud. Dim mochyn iawn ac i. Wel, yna ddwy yna ni o lia di cymryd mae mochyn iawn wedi gael. Diolch i Gwenllian yn brynu mochyn bach clwt pink yn anreg i mi Marks and Spencer's. Dyna sut y dechreuodd Mochyn Tynged. Oedden ni'n cael 9 gen Marks and Spencer's am ddeud hyn. A diolch i Richard am roi'r enw Porchellan iddo. Ac iddo fo am diweddar wr Tony am yr hwyl a gawsom wrth drafod hynt a helynt y credir efo nhw. Wedyn, dwi'n meddwl bod o, allai jyst gweld Glenda Carr yn eista yn ei stafell fyw yn edrych ar y mochyn ac yn meddwl, ti'n gwybod be, os yn byd ar y bocs. Mae'n stido bwrw ti allan, na i ddechrau meddwl am stori'r mochyn bach ma. Ac os ti'n erbyn ar y lefel yna, mae'n gret. Ond ar ba bynnag gyffuriau mae anna fo, swn isio rhywfaint yn hun. Be ddigwyddodd i'r chwadan yn y botal sôn am bethau fel gwanas? Wel, dyna ti ddryfedd i ti sôn. Dwi ar pennod 2, ond nath o'n haro fi y teimlad o'n i'n gael wrth allan am y mochyn yma. Tybed ydy'n chwadan mewn potel i mynd i fod un fath. Hynny yw... Rhy bonkers. Sut lle ddeud hyn? Mae'n amlwg bod yr awdur di cael hwyl yn sgwennu. Mae'n rhyw fath o pan ti'n mynd i dafarn a mae'n llawn o bobl yn chwarae ffidil a felly a maen nhw'n cael uffar o hwyl ond iesgo maen nhw'n boring ar ôl cael neu 2. Chi'n gwybod beth dwi'n meddwl? Dim anodd ddim achos mae hi'n gerddor. Wel na, dwi'n just yn meddwl...
lle bod o'n hwyl i wneud, a dwi'n gwybod os yna'n Wel, gymaint os o bod hwyl. ddim i chdi, allan da. Di Ia. pawb yn gwirionedd y fath, ydi. Chos mae yna rhywun yn mynd i fynd fewn i'r dafarn yna a meddwl, wei, yn wych. Oes. A mae yna O, lot ma' o ceriad lle allan. Wedyn, yr ail lyfr nes i ddarllen oedd llyfr diweddara Daniel Davies, y Trên, Bwled, Olaf o Ninefe. O, dwi eisiau clywed beth ti'n feddwl o hon. O, mae rai i ddweud. Dwi'n fan mawr o stwff Daniel Davies. A mae rai i ddweud, mae o'n un o'r awduron. Mae o'n mor gynhyrchiol, a dwi ddim yn meddwl falle bod o'n cael digon o gydnabyddiaeth a clod am y gwaith mae o'n neud. A mae beth sgyn sy'n fan hyn ydy cyfres y straeon, a mae'n i gyd wedi cael ei plethu efo'i gilydd. Mae'r cymeriadau yn cael eu cysylltu un wrth un ym mhob stori, a wedyn mae'r cylch ar y diwedd. Dwi'n eisiau deud gorau, dwi'n eisiau ddifetha fo. Ond mae rai fi ddeud, unwaith eto, ti'n gwybod, mae yna bethau, mae gyn Daniel Davies, mae gen i fod ychymig byw a deud y lleia. Ond mae'r ffordd mae wedi gweu yr holl bethau ti gilydd. Nes i ddarllen ond, hynny, dim yn nofel, neu dim yn gyfrol hir iawn. Neu di ddarllen ni mewn penwsos yn hawdd. Ond maen nhw'n gyfrol o straeon sy'n mor ddifyr. A so ni'n bendant yn eich cymell chi ddarllen hwnna. Efo, dwi wedi gwrando na ti tro yma, Dafydd. Dwi'n mynd i ddarllen hwnna a mi ai gofio na ti ar ei ganmol. Na ni. Na dro cyntaf wedyn. A wedyn, y llyfr Saesneg nes i ddarllen. Dwi'n gwybod os da chi wedi clywed amdani di. Unlawful Killings. Wendy Joseph. Na. Barnwr yn Llys yr Ôl Beili. Mae'n adrodd hanes 6 achos ddoth Gary bron hi yn yr Ôl Beili. I fod yn anodd o'ch chi, falle mae hwn yn rhywbeth, falle o'n i yn chwilio am rhywbeth o'n i jyst eisiau ddarllen yn hamddenol a tywod wrth Bydwch yn chwerthu, jyst yn hamddenol. Pawb a'i hamddenol ei hun. Llyfryddiaetha, ia, ce. Ond, ti'n gwybod be, mae'n chwip o gyfrol hon. Nes i weld hefyd, gwanas, ti'n gwybod, da ni'n dain abo Claire Mackintosh. Ac oedd hi wedi sgwennu blurb ar y blaen yn deud the most exceptional book I've read in a long time. Ac o'n i'n meddwl, oh, yeah, really? Wedyn, a hefyd o'na hefyd blurb arall yn dweud gripping, disturbing and deeply humane. Mae rai fi ddeud, so ni'n cymell i chi gyd allan y gyfrol yna. Difyr. Ie. Felly dwi wedi cael... Diolch. Na mi gofio na ti ar ei ganmol hwnna hefyd, Dafydd. Na ni, ti'n gweld? A ni gael rhyw system i checio bob tro, rhaid. Sian? Beth sydd bod allan? Allan, llai na garfar falle. A nes i ddarllen The Fire Eaters, un o lyfrau plant David Almond, o'n i ddim di ddarllen o blaen. A dwi'n licio bethau... Os oes rhywun eisiau talu mi gyfieithu un o lyfrau David Almond, please cysylltwch. A maen nhw'n dychryn, dwi'n meddwl mae dychryn oedolion maen nhw, oherwydd bod chdi poeni beth sy'n wedi ddigwydd i'r plant. Dwi ddim yn gwybod os dyn nhw mor scary i blant, de. Wyt ti jyst yn ymwybodol trwy'r adeg bod yna rhywbeth ofnadwy wedi ddigwydd i'r plentyn. Jyst i ddeud, dwi wedi darllen Gwlad yr Asyn o'r diwedd a da chi gyd yn iawn. Mae'n gret. So... Nes i, pan yn y seremoni Tir na Nog, achos oedd Wyn Mason a Efa Blos Mason wedi i enwebu ar gyfer Gwobr Tir na Nog hefyd, nes i gwrdd â Wyn Mason am y tro cynta, a o'n i'n holi fel, beth sy'n nesa a mae o'n gweithio ar rhywbeth newydd sbon. Lle mae hwnna'n exciting, di? O da. Yr un genre? Dwi'n meddwl, ie. Da. O da iawn, ond na i ddarllen hwnnw syth. Be all dwi ddarllen dod? Salem Haf Llewelyn. O'n i ddarllen ar gyfer grŵp darllen i, nes i'n cyrraedd y grŵp darllen yn diwedd, lle dwi'n gwybod be o pawb arall y feddwl. O'n i si fwynhau o. Dwi'n meddwl bod o ffefryn o rhai haf ddeu gwir. O'n i teimlo bod yr ymchwil hanesyddol yn sgafnach rwsut yna fo. Dwi'n cytuno fo chdi, dwi'n meddwl bod hyn yn hwn yn un o'r ryddion haf. Hefyd, cytuno.
Be arall dwi wedi ddarllen dwad? O, 2 nofel Saesneg, paperbacks, na'i'm syniad o lle... dwi'n gwybod lle nes i bigo un i fyny. The Moth Catcher. Dwi'n licio fira ar teledu. Allu, un o nofela fira di honna. Ac oedd o wedi cael ei adael yn lle o'n i'n aros yn Enlli ac o'n i wedi dechrau ddarllen ac oedd o eisiau fo'n ôl efo fi. Nes i adael rhywbeth yna. A dwi'n gwybod lle ddoth y nofel paperback yma, The Unlikely Adventures of the Shergill Sisters, gyn Bali Cawr Jaswal, os dwi'n nganu enwa bobl yn iawn. O, just stori dda, hawdd i darllen, 2 chwaer yn mynd i India oherwydd mae dyna i'm ham nhw isio ar ei gwely anga. Difyr. A dyna ham fwyaf i gwir. Ie, lot llai na Carfar. Ti wedi bod yn brysur yn yr ar, do, Rhan? Dwi wedi bod yn brysur Taclo'r yr ar. bambŵ. Do, dyna pan dach chi'n gweld fi symud o gwmpas yn od ar y gadar yma. Dwi wedi brifo yng nghefn yn torri bambŵ. Esgus i chdi ddarllen mwy fan, lle? Ia, na, mae gennau rhywun yn cyrraedd efo shredder i shredio'r bambŵ fori. Lle- Oedd o di mynd. A sut dath yn ei sentli? Gys i hwyl ar yn ei sentli? O, do, dwi'n wedi gweld chi sy'n Enlli. Do, dwi'n meddwl. Do, o, dwi'n meddwl oeddech chdi Do. newydd o'n ôl. O'n i newydd ddod nôl tro dwytha. Tymos, Tell us elw, ia, Dafydd. O'n i'n mynd i ddweud. tria, neu? Reit, sori. Dwi'n ti ma'n yr un podlediad a ni, ysdi. Da Na. ni'n gwrando yn ti a ti ma'n gwrando O'n yn i'n ni. mynd i ddweud. Wel, dwi ddim wedi bod yn darllen lot mis yma chwaith. Ond, eisiau darllen llyfr yma Child in the Forest gyn rhywun yr enw Winifred Foley. Sa rhywun wedi clywed am y llyfr yma? Na, chos dwi'n yn gwybod pa mor enwog ydi o. Nath o'i gael ei gyhoeddi yn 1974. A mae o yn hanes plentyndod, hynna'n gofiant di o, hanes plentyndod yn y Forest of Dean. A mae'n gynnas ac yn drist, a mae'n lyflu o lyfr, ond mae di dyddio defoeth. Dwi'n meddwl mae hyn yn un arall, llyfr arall nes i gael o'r bwr elusenna yn y co-op yn Tywyn am 50p. A ni'n meddwl, dwi'n ffansi rhywbeth bach fel hyn, llyfr cysur, rhywbeth clyd. Ond ia, mae jyst yr agwedda a ambell air yn o'n meddwl, ia. A dwi'n gwybod amdano chi, dwi'n cweit yn gallu mwynhau pethau'r un ffordd wedyn. Ar ôl, da ni'n gweld pethau mewn ffordd mor wahanol dyna. Un arall nes i ddarllen oedd Llythyr Noel, Dal y Post. Sa chi wedi ddarllen o? Noel Thomas. Ie. O, gwebl. Post feistr o Geirwen nath gael i ddedfrydu ar gam o ddwyn o'r swyddfa bost. Ac o'n i'n meddwl mod i'n gwybod y stori yma, achos dwi'n meddwl bod i wedi gwylio rhaglenni amdano fo, wedi clywed amdano fo ar y radio, felly. Ond o'n i ddim yn dallt mor, just bob dim yn mynd o'i le. A mae o wir yn stori Dafydd a Goliath. A di'r stori ddim ar ben chwaith. Felly mae'r llyfr wedi cael ei gyhoeddi, pan di pethau ddim cweit ar ben i'r stori yma. A mae hynna'n ddifyr yn hyn. Ond, ia, werth i ddarllen hwnna. Nath o'i garchar y bob dim, do? Nath o golli bob dim. A lot o'r eraill, do. Ie. Do, ond mae'r ffordd mae o'n sgwennu, achos da chi'n clywed am ei blentyndod o yn Sir Fôn a falle, a mae o'n foi mor anwyl. A mae'n eitha traddodiadol Cymraeg. Da ni gyd yn abod rhywun fatha fo. A wedyn pan mae o'n disgrifio mynd o'i garchar Walton, mae o'n mor effernol iddo fo, i rywun fel na fod mewn lle fel na. Mae o wir yn torri'ch galon chi. Felly, ia, llyfr, trist ofnadwy, ond hefyd gobeithiol ar y diwedd. A wedyn, un arall, hwnna'n reit exciting. Da chi wedi clywed am llyfr yma? Mountain Punk, gyn John Dexter Jones. Na, do. Reit, wel, dwi'm yn gwybod sut nath hyn ddigwydd, ond rywsut, dwi a John Dexter Jones, sydd o'n wreiddiol o Fangor,
yn ffrindiau ar Facebook. Dwi'n yn gwybod sut, achos dwi'n yn abod o, dwi'n yn abod fi. Ond dwi'n meddwl bod gennym ni ffrind yn gyffredu. Dwi'n yn dall. A wedyn oedd y boi ma yn rhoi statuses ar ei Facebook pan oedd yn mynd am dro. Oedd yn rhoi y disgrifiadau anhygoel ma ar mynyddoedd. A wedyn nes i weld ar Facebook bod oedd wedi cyhoeddi llyfr yn disgrifio y mynyddoedd, pan mae o'n mynd i gerdded ar y mynyddoedd, efo chydig o gerddi, a bod y celf, peintiadau yn y llyfr, gen rhywun o'r enw Pete Jones o Fangor, sydd yn artist anhygoel, a dwi dipyn bach fangirl o Pete. Felly nes i brynu'r llyfr. Boys, mae mor dda. Mae mor dda. Mae'n disgrifio'r mynyddoedd, da chi bod, Eryri, mewn ffordd mor farddonol, ond eto, dio ddim yn bell i ffwrdd oddi wrthach. Mae'n real iawn, mae'n fodern iawn. A da chi just yn teimlo bod chi'n cerdded efo fo. Mae yna ffotograffa bach hefyd, rai personol, sgwrsydd bach. Mae o'n cael efo bobl mae'n cwrdd yno. Mae o'n just yn hyfryd o lyfr. Please brwno ho. Mountain Punk, John Dexter Jones. A dwi ddim yn gwybod, achos dwi'n meddwl bod o wedi cyhoeddi fo un. Felly dwi'n yn gwybod os di'n mewn siopa. Nes i brynu fo just trwy rhan fy neges iddo fo'r Facebook a wedyn talu fo'r PayPal ond oedd o bostio fo i fi. Ond ia, sbiwch i fewn i sut ydych chi'n gallu cael gafel ar hon. Pwy di'r wasg? Na, dwi'n meddwl bod o di... Ie, does di'n deud gwasg, felly mae just... Dwi'n meddwl bod... Ie, bwys ydyn ni deud hi. Mae'n edrych ac yn swnio. Sound marketing. Di gynhyrchu dda, dydy. A dych chi'n gael, mae'r darlunia yma gyn Pete Jones, maen nhw'n mor hyfryd ynda. Felly mae bron fatha llyfr bwr coffi, ond hefyd mae'r sgwennu mor dda a llyfr dych chi'n mynd i gwely fo chi ddarllen bits drosodd. Mae just lovely o lyfr. Gai ofyn cwestiwn pwysig? Okay. Fe mae'n gostio? Dwi'n cofio. Pris di mar. Achos o'n pris arno fo. Dwi'n cofio meddwl bod o'n ddrytach na beth o'n i'n talu fel arfer. Am lyfr fel ma llyfrau sydd wedi cael ei hunan gyhoeddi yn tueddu bod. Ond dwi eisiau prynu mwy i bobl. Felly mae o'n ddigon, mae'n hen ddigon da i gyfiawnhau'r gost. Da. A i fod yn onest, dwi'n yn gwybod pam bod o di hunan gyhoeddi fo. Ond swn i'n wasg, da. Swn i'n ar yngluniau yn becio'r boi mae'n sgwennu llyfr achos mae o'n mor dda. Mae'n mor dda. Ewch, prynwch o. Reit. Bethan, ti wedi cael neges neu wedi cael sgwrs efo esyllt dy ffrind o Patagonia, ia? Do, oedd hi ar y podlediad o'r ydi neges oes yn ôl dweud gwir. Be oedd hi di ddeud do? Be am i chi? Reit, oedd hi di bod yn Gatwick ar y ffordd nôl i Patagonia. Ac oedd hi di prynu llyfr gan môr oedd hi'n alw fo. Ydych chi di wneud pennod am lyfrau ar fath? Syniad os i'r dydd mestyn illa. Y math o lyfrau di sylwedd mae llenorion mewn dyfynodau yn dwtwtio, ond dwi'n ei caru nhw, meddai esyll. Lle ni'n meddwl, reit yna ddiddorol i ddechrau. Sut mae diffinio llyfr glan môr? Llyfr sy'n mynd efo ti'r traeth, ia, beach read. A mae yna rhywun newydd, dwi'n newydd ddarllen llyfr sy'n cael ei ddisgrifio fel beach read, ac o'n i ddim yn gweld pam. Llyfr y grŵp darllen. The Seven Wives of Evelyn Hugo. A mae'r blurb gyd yn deud beach read. Dwi wir di mwynhau, ond dwi'n gwybod fe neu aelodau'r grŵp darllen ddim di mwynhau, achos dio ddim yn llenyddol. Felly, dyna'r gwahaniaeth. Y llyfr ddim yn llenyddol. Dydy Marlon Samuel wedi cyhoeddi ambell i lyfr sydd yn cael ei ddisgrifio fel yna? Yndi. Ond mae hynna'n fwy am. Cos ges i'r binge Marlon Samuel na fus dy ddau nôl do, a swn i wedi dychmygu, swn i wedi gallu gwneud bath felly ar Wiliam hawdd iawn de. Ond o'n i just yn berson hunan gyflogedig oedd yn gallu cael.
Ond i mi ti'n gweld, llyfr dwi'n licio ar y traeth ydy slaff o lyfr da, ar y stori, efo Toblerone y stori. Dwi'n cofio, beth enw fo? Stop! Be di Toblerone o stori? O, fan y lawr. Ie. Wel, hwn i gael Ia, oce. Anodd i'w gnoi. Bits bach crunchy. Ia, hwnnw. Be oedd o? Sophie's Choice. William Styron. Be? Di hwnna mewn beach read fan horror? I mi oedd o, o'n i'n darllen ar O, Bethan. So, Ti eisiau pawb o'ch chdi'n crio ar y traeth, neu fe? O, dwi'n cofio darllen, be oedd y llyfr lle oedd y boi na'n gwasgu llgodan pan ma'n y rhyfel? O'n y trenches a mae gen fo ffrind sy'n llgodan yn ei siaced. Captain Corelli neu Bird Song. I mi, mae hwnna'n lyfr traeth. Falle bod wedi cam ddall, neu cam... Iawn. Ond beach read ydy jyst rhywbeth lle wyt ti yn gallu i ddarllen, falle does o ddim rhyw neges na rhyw ystyr enfawr iddo fo, ond ti jyst yn mwynhau, ymlacio, a wedyn rhoi dyna i llochor, a dyna ni, ti di mwynhau o. A dyna di beach read, gofyn dwi. I mi, na ci, ond dwi'n meddwl dyna di'r syniad. Sgen lot o bobl, dwi'n bod beth ti'n meddwl, Manon? Dwi'n meddwl beth compulsive, swn i'n dweud, o beth ti wir isio cario ymlaen o fo, dos o ddim rhan o'n fo, lle ti'n meddwl, och, sgen i ddim, na. Dio ddim yn struggle, lle, i ddarllen, o beth fel la. Ond, dwi'n meddwl bod nhw'n lyfrau di-sylwedd, da. Dwi'n meddwl bod yna ffasiwn beth yna, dweud gwir. Ond mae yna lot o rai, a dwi'n cytuno fysa, swn i wrth y modd yn mynd â llyfr Marlon Samuel neu Rhian Cadwaladr ar wyliau, achos maen nhw'n lyfrau sylweddol, mae'r straeon a'r cymeriadau yn cael eu creu yn grefftus ofnadwy. A maen nhw hefyd yn lyfrau lle da chi wir isio, da chi'n dod i ben un pennod, a da chi isio dechrau pennod nesaf yn syth bein. Come on, una. Binge read. Dyna swn i'n dweud. Ond be wyt ti'n ofyn, Gwana? So, oes yna snobyddiaeth yn erbyn llyfrau fel yna? Dyna beth ti'n ofyn? Wel, mae esyllt yn awgrymu hynny, di. Mae'n dweud bod y bobl llenyddol yn sbio lawr i trwyna yn nhw, ond... Dwi'n gwybod... So hi di deithau bi oedd y blincyn llyfr mas yn help. Ond efo, Sian, sgen ti ryw ddiffiniad neu byw ti'n mynd i ddarllen ar lamor ar dy wyliau? Dwi'n meddwl bod o ddim gwahanol i beth dwi'n ddarllen yn un lle arall. Heb laws o'n i'n mynd â llyfr neis fatha beth enw fo Mountain Punk, wyt ti'n eisiau cael tywod a Eli Hael a lager ar ei benno. Os di paperbacks ti'n mynd i os wyt ti'n adal. Be mna chdi, Olaf? Ie, fi'n credu fi yn tueddol o prynu fatha stwff fwy ysgafn falle. Fi dal yn prynu thrillers i fynd gyda fi. Problem fi gyda mynd ar wyliau yw, mae fy Nghymraeg yn gweud na, ti'n methu mynd â gymaint a ni o lyfrau gyda ti. A eto, fel mae Sian yn gweud stwff fi ddim yn meindio gadael tu ôl. So fel arfer be fi'n neud yw just prynu fwy yn y maes awyr wedyn. A just rhoi nhw'n bag fyna hefyd. Ond mae fe'n diddorol, so fi'n fan mawr o'r awdur Eunice Eunison, 100-Year-Old Man, A Climb Out the Window, a ti'n chymod llyfrau yna. A maen nhw'n ysgafn, a o'n i wedi gweld, so mae fe wedi rhoi llyfr newydd wrthos yma, a nes i cael e-bost o Amazon rhyw pethefnos yn gweud bod llyfr yn dod allan, nes i, fel arfer, yn gwasgu delete ar e-bus yma, nes i just mynd, hold on, so fi archebu hwnna'n barod. A i fi mae hwnna'n llyfr ysgafn na'i mwynhau yn yr heilwen. Just bod fi lli just troi at y dylennau. Ac fi'n gwybod beth e jyst yn mwynhau e. Mae'n doniol, mae'n ysgafn, mae'n hollol bonkers fi'n cymryd hefyd. Dyna'i naws e. Dyna be fi'n licio credu darllen amser fi ar wyliau. Dwi'n meddwl bod chdi eisiau mynd ar rhywbeth wyt ti yn eitha saff bod chdi'n mynd i fwynhau, does? Ddim rhywbeth wyt ti'n di adal ar ei hanner, nes styffaclu trwy ddefo, oherwydd bod ar unig lyfr sgyn ti'n dy fag. Ie, a wedyn amser ti'n rhedeg allan, rhaid ti darllen
llyfr ti'n allai'n ffindio yn y gwesti, neu bod graig fi'n mynd gyda fi. Ie. A dwi'n rhaid ddim yn llyfrau fi, ti'n bod, ond, ti'n bod, allai ddim eistedd bwys pwllnofio ti beth, ond... Dwi'n meddwl na Manon sydd wedi rhaid i bus ar y gair sy'n plesio fi fwyaf, y busnes compulsive ma. Rwan, be di hynna yn Gymraeg, Sian? Dwi'n gwybod. Pam ti'n gofyn a fi? Ti sy'n gyfieithu? Compulsive. Sydd yn dy... Come on, yn gwestiwn di. Mae Dafydd yn googlo. Na, dwi'n trio... Na, ti'n gwybod beth dwi'n gwneud? Na, wydd erbyn text dwi. Dyna fi. Sorry. O gyn pwy a be maen nhw ddeud? Ie. Gyn asiant fflir Dafydd yn dweud bod ti ar gael os ydych chi'n weld i. Yn ôl hwn, gorfodaeth. O na, ddim y math yna, compulsion. Geiriadol hefyd. Geiriadol. Geiriad? Dol? Geiriadol. O gyr, fatha gyrru. Peidwch y sôn, o'n i, Llandrindod wrth dwytha da, ac o'n i'n pasio'r stryd ma, ac enw'r stryd oedd gyriant Cadwaladr neu rhywbeth. O na. Draig. Na! Na, dim dyna beth i compulsive. Rhaid ni ddathu term. Beth, da angen un yn Gymraeg, ond mae'n lot o lyfr compulsive. Does? Fath os yr eir grandawyr yn gallu helpu ni allan. O, ie. Her. Ia ni, be di compulsive yn Gymraeg? Ia, compulsive read. Ie. Lle ti methu roi lawr, diw nhw, de? Ia. A fo. Dim cweit yn snappy na chdi. Lle fy methu rhoi lawr. Be sy'n rong hwnna? Na ti eisiau rhywbeth mwy bachog, dys? Oh, God, Mr PR. Lle ti methu roi lawr, 5? Reit, dwi'n meddwl bod ni di rwy'n hyn i ben cyn bod chi'n cwffio. Mae'n brwg ffrio go iawn. Mae'n berwi ys y busnes. Na, dydyn nhw'n ffrio. Fi just ddim yn cymryd sylw o'na. Diolch, Dafydd, am ddeithau sy'n ni'n mwynhau y terrible kindness. Croeso na chi, unrhyw adag. Mae hwnna'n lyfr i methu roi lawr. Yndi, mae hwnna, yndi, sy'n ni'n cytuno efo chdi. Yndi, yn bendant, mae yn y categori yna. Dwi'n meddwl sy'n ni'n ddarllen o'r draeth, chwaith. Pam ddim? O na, mae'n bach yn... drwm, dyri. O, dwi'n licio beth a trwm ar... Rhaid dwi'n dallt hyn. Dwi'n darllen ar draeth, be dwi'n darllen yn bob man. Ie, ond os ti'n darllen o beth... Os ti'n... enghraifft Sophie's Choice, da. Sut wyt ti ddim yn rhoi y llyfr i lawr, a pa mae'n amser i chdi fynd am dy cocktails, os ti ddim yn teimlo fatha crio, pan ti'n... O, dwi'n crio. Iawn, ti'n misio bod yn crio yn y nos ar dy wyliau? Pan ti'n bita muscles a... Yfad sex on the beach, a felly, come on, Gwanaf. Bod ti'n gwneud be? Yfad sex on the beach. Neu, mae'n rhyfedd ar y wyliau, Manon. Fi wastad yn teimlo, fi'n darllen nofelau gyda teitlau sy'n bach yn erchyll weithiau. A rhaid i fi jyst rhoi y llyfr fel bod neb yn gallu gweld y teitl. Achos fi jyst yn meddwl, mae'n bach, gobeithio bod pobl ddim yn edrych yna fi'n darllen hwn yn nghanol maes awyr. Mae hynna'n atgoffa fi pan o'n i'n gwrando, ella bod fi wedi dweud hyn o blaen. Na, dwi'n meddwl. Llyfrau sain pan o gennau'r campafan wen efo speakers oedd yn gryfach ac o'n i'n sylweddoli. Ac o'n i'n mynd i siarad efo rhyw gymdeithas lenyddol neu merchad y wawr neu rhywbeth yn rhywle. Ac o'n i'n mynd drwy'r strydoedd cul yma, rhyw bentre ganol nunlla. Ac o'n i'n gwrando ar lyfr oedd yn eitha erotic. Heb sylweddoli bod y pentre gyd yn glaw. Yn cadarnhau pob rhagdybiaeth oedd gyda nhw am awdur gwrach y gwyll. O, fi'n cochi sgofio. Ia, felly mae eisiau bod yn ofalus o'r llyfrau sain yma.
Welwn ni chi tro nesaf ta, boys. Ia. Ie? Ia. Ta-ra! Okay, dyna. Hwyl. Wel, Be oedd y llyfr? Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.